Къуръанах ша тасаделла долу, Къуръан шех хьакхаделла долу массо а ма деза лоруш ду. Маликашлахь Жабраил-малик уггар деза малик лоруш ду, хӀунда аьлча и Къуръан дохьуш пайхамар тӀедогӀуш хилан дера. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаршлахь уггар веза пайхамар лоруш ву, хӀунда аьлча вай пайхамаре Къуръан доьссина дера. Вай уммат умматашлахь уггар деза уммат лоруш ду, хӀунда аьлча вай уммате Къуръан доьссина дера. Мархий бутт бетташлахь уггар беза бутт лоруш бу, хӀунда аьлча цу мархий бутт чохь и Къуръан доьссина дера. Лайлатул-Къадр буьйса уггар еза буьйса лоруш ю, цу буьйсанна Къуръан доьссина дера. Ша цхьалха волчу Делах дуй бу ас. Шен дагчу Къуръан доьссина, ша Къуръан хьакхаделла долу адам уггар деза адам ма ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашлахь уггар гӀолениг ша Къуръан Ӏама а дина нахана дӀахьоьхуш верг ву. Хьан уггар деза де, гӀоле де, цу дийнахь чохь ахь Къуръан доьшуш, хьо Къуръан хьакхалуш волу де, и уггар хьан деза де ду.